peujuangan uroe nyoe. Mandum cari-cari nama. Oh, hai beuhe that Teungku Patulon. Nyan ban nyang peugah beuhe, that lucu ureueng lam nanggroe. Ndeh ka ikheun sigoe Teungku Patulon. Aci sigoe neupeugah haba lagèe nyan, ikheun meuseujid raya lagèe Teungku Syeki peugah haba. Neujeuet woe kubayeue tiket keu droen pulang pergi. Meunyoe neujeuet nyan barô tameuhabéh-habéh lé. Saban-saban nyoe. Sigoe-goe ka jeuet, oh, keupeue lôn ma ureueng droe le that luwa dalam nanggroe. Nyan geujaweueb meunoe, Pak Pres. Nyan Aceh lôn tok. Tak lôn jaweueb bak lôn. Nyan keuh di awak deungoe ladat, di deungoe keudroe, hai jipantah, sidroe hai jipantah. Sidroe hai jipantah. Ndeh kon dikheun sigoe, oh, ma luar biasa Teungku Patulon. Sigoe neuwoe keunoe meunyoe hana tiket, neupeugah droe na péng droe, hana payah kamoe droe tiket. Neuwoe keudroe sigoe keunoe, ikeue kamoe meusambot droeneuh, ikeue meuseujid raya neupeugah narasi lagèe nyan. Neupidato lagèe nyan, lagèe peunah Teungku Syeki peugöt. Geupeugot konvoi Pidie, geupeugot deklarasi nan di ikeue meuseujid raya, ikeue kantô DPRA. Aci neuwoe droe sigoe. Na ureueng peugöt peudaya hana. Karena galak that deungoe ideologi. Kadang ureueng tu kon galak that deungoe ideologi galak that. Tapi bèk asai bèk na buet. Asai meutoh lawan Indonesia galak that deungoe. Asai lawan Indonesia galak that deungoe. Deungoe mantong ka jeuet keu hiburan. Le tiep uroe tuan ngon soe tameudawa. Até na Jawa, na peugah lé salah Jawa. Nyang tadawa sama keudroe-droe tu nyang peugah-peugah sama-sama deka. Na ci eu AL, tamong bak koma mandum. Na tamong Jawa sidroe tan. Mandum basa Aceh. Dawa meugasui-gasui lé. Teumeunak ujong-ujong. Nyang keumeunang, kiban cara keuneuk peugöt saboh keukuatan merdeka. Hana, oh, meunyoe ka lagèe nyan kiban cit rezeki. Ha, buka, tayoe room laén. Nyoe tarencanakan nyoe, tarencanakan nyoe. Hana. Peuleumah-peuleumah garang. Asai apalagi ka teubiet basa Inggréh krek dua krek. Oh, ma eu, gol, luar biasa. Nyang keumeunang-meunang tok. Oh, laén hanjeuet. Tok nyang jeuet nyang keumeunang-meunang. Sedangkan di Aceh hana peurubah sapeue. Di Aceh hana peungaroh sapeue-sapeue. Di luwa nanggroe meunan cit hana peungaroh sapeue-sapeue. Nyoe persoalan nyang lôn paksa hadir, minimal bèk sampai ureueng cre-bre na di Aceh imeucre ngon inong. Kon nyan basa lôn sabe, bèk sampai hai tem jak keureuja. Nyan tok nyang ék lôn antisipasi. Leubeh padahai nyan ék. Pakon lôn hana lhôi lé awak DCRA nyang anggota lôn, karena hana mampu tajalankan sapeue-sapeue. Ilôn dua boh moto habéh bak kujak-jak, jak-jak meunan. Nyang kupeugah bak ureueng droe. Habéh kupeugah. Labeh kucok moto nyan, peue-peue nyang jeuet kumeukat keudroe. Lé nyan dikheun lom geutanyoe. Macam dikheun watèe. Macam dikheun watèe. Nyoe ban habéh lé incin-incin payah kupulo lôn. Na iteupeue awak nyan. Gleueng-gleueng wak inong payah kupulo. Hana iteupeue. Nyang iteupeue lôn sampoe na keupeuntengan pribadi na. Kumeusumpah hai deungoe. Nyan toh bak kubu Syiah Kuala kupeugah hai deungoe. Nyan bak kubu Teungku Abdullah Syafi'i kamoe jak tanyong Raja Talue. Jak keunan. Hai deungoe cit. Teutap nyata gob yue. Teutap nyata gob bayeue. Teutap jibin. Man pakon hai droe. Iwa nyan beutôi lah awak nyan hai droe. Apa beutôi lah awak nyan dipeugah lagèe nyan, karena teumakot awak nyan. Meujak lagèe droe. Makiban cara keuneuk peugah peujuangan, yue rakyat beululu. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Nyan cit respon dua ya. Ya, Pak Pres. Hai lôn kunilai sendiri meunoe, Pak Pres. Walaupun droen ilôn teumasuk benturan ngon droen awai na kan ngon TikTok laén lah. Tapi meunyoe lôn deungoe ureueng di luwa pih awai, tanyoe paling tidak na wawasan peue nyang disampaikan, peue nyang geuh jitacok. Tapi ureueng nyoe nyang talakée meunoe pih cit, peue ureueng nyoe geuh mada geupeugah-peugah, alhan bisa jadi nyang jeuet geuframing ureueng tanyoe lam nanggroe hana gét, nah. Dan ureueng nyoe geuh mada geupeugah-peugah, sehingga Tapeugah wibawa ureuëng nyan pih akan jatuh, beutôi-beutôi jih watée ka tameudawa-dawa, ka teumeunak-teumeunak kan. Padahai ureuëng nyang geuteupeue sejarah tapeugah lagée nyan. Cuma cara salah disampaikan, maka jih sabe-sabe tameudawa. Dan lôn nilai sendiri, Pak Presiden bukan arti peugah-peugah mantong ka lheueh peubuet, walaupun dipeugah lé gob nyoe lakée meu'ah Pak Pres trok bak pungo na mulai peugah keu droen. Tapi dan na sikap nyang akan neupeubuet, neutreun u lapangan na neupeubuet. Ka neuteu'oh keuadaan di Aceh kiban. Bukan arti broken tapeugah, kadang-kadang peugah gob pané luwa peugah-peugah haba mantong. Hana peubuet, tapi dan ka lheueh pernah neutreun u lapangan walaupun hana seumampu tapeugah, seumaksimal jih, paling tidak na neusuarakan. Jadi na nyang tapeugah nyoe na tapeubuet, bukan arti tapeugah-peugah mantong. Lagée nyan, Pak Pres. Oke. Silakan Guru Jadalu. Na ijak ék keunoe, sidroe ijak ék keunoe. Jak mita lé komal-komal nyang jih peue-peue di awaknyan. Nyang jih peugarang-garang droe. Nyoe nyang teujadi. Pakon hai ék bak Komal ARC tadiskusi secara profesional. Beudeungoe lé rakyat. Pakon hai ék? Hai ék. Peue tarencanakan? Hai jipeugah. Oh, hai jipeugah-peugah. Sa lé keulompok droe nyang padub droe. Aceh jalan laju NKRI. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih nyoe lam NKRI. Kon nyan sabe-sabe lôn peugah. Nyoe padub na ka 11 ribée nyang nonton, 11 ribée nyang nonton ata piti lôn himbô lôn ajak awak nyoe jak keunoe bak ARC tadiskusikan. Hai jak, jak lé bak koma laén. Jak lé koma laén keudroe. Ya kan? Nyang jipeugarang-garang droe. Ilôn hana jipeugarang droe lôn. Kupeugah lagée na, bak ilôn peunah tinggai luwa. Mandum jeuet kuruwah mandum ilôn. Pakon kuruwah? Sayang keu bansa. Karena memang kondisi Aceh nyoe terpuruk uroe nyoe, hana lé perjuangan. Ka seb, 4 Desember 1976 ngon 2005. Hana lé perjuangan lagée tamuprang. Seumeusti perjuangan meunyoe tem peukuat deungon segala cara keunuali. Nyoe cara politik lé nyang na di Aceh hai tem. Cara laén pun tan. Meunoe arti Presiden kan, nyan untuk na bahasa dandang troh ureuëng laén nyang bi paparan nanti mungkin. Jadi masalah Aceh merdeka. Jadi lôn cok merdeka mantong rot multi tafsir. Pakiban uroe nyoe memang meusti dang-dang na ureuëng pike merdeka total, tapeugah hal meusti jih tentang merdeka ekonomi. Ya, meunan, meunyoe memang ureuëng-ureuëng droe uroe nyoe meusti jih Teungku AL atau soe lah ureuëng di dalam nyang na hubungan ngon, nyang toe, ngon gubernur nyang akan ukeue nyoe. Pakiban meusti jih neuusulkan nyang meunoe na lôn bahas bak ureuëng siblah, ya kan? Kadang-kadang uroe nyoe geutanyoe han lé mampu tapeujuang ata hal-hal nyang ka meutuléh nyang ka memang ka iceue lé pusat, hana mampu lé. Tapi na poin nyang hana dicoret lom tentang mungkin hubungan bilateral ngon luwa nanggroe nyang jeuet tapeugah keudroe. Nyan na jalan untuk neudiskusi katanya ngon peue, ngon gubernuran, karena di sinan lôn pike potensi ureuëng Aceh. Hai, siap, Presiden. Bacut, bacut. Meunoe. Jadi di sinan lôn pike kan harga barang di luwa nanggroe cukup that mahai. Jadi meunyoe nyan takuasai ureuëng hasil alam nyang na di Aceh, bék lé peubloe di luwa, peue padi, coklat atau pinong atau hasil-hasil tani barang kapeue lah. Nyan mantong kuasai keudroe peubloe luwa. Jadi dengan hasil nyang meulimpah nyan, jeuet tasubsidi peue-peue nyang na barang di dalam untuk kemakmuran rakyat. Nyoe uroe nyoe soe nyang ék gubernur, soe nyang na tapeumaju peugawée badan dayah. Di rakyat nyoe meucekak pruet ipang cetok, hana soe peugah tapeumaju. Baja tan ngon tapeugah, tapeugah. Tapeugah, tapeugah laén kan. Nyang na peugawée bahai nan, tatingkatkan kesejahteraan guru, ini itulah ASN kan. Pejabat. Jadi ketika meunyoe keu rakyat hana pembahasan, soe pun nyang ék gubernur memang lagée nyang sabe kan. Jadi lôn pike, rot nan lé jalan untuk meubeudôh ekonomi rakyat. Nyang meunan. Jadi watée tapeubloe, kadang meuteue di luwa, presiden lagée droen pernah tinggai di luwa. Kadang boh timon Taiwan di 50 ribée saboh. Nyan mantong ban tabloe bak rakyat, sikilo leubeh padum yum jeuet bloe kan. Nyang meunan. Dan dari hasil keuntungan nyan, pemerintah jadi subsidi barang-barang laén. Inoe di Aceh, jadi nyan jalan saboh jih. Barang di Aceh bèk lé peuteubiet u luwa, nyan saboh. Meunyoe memang treuk meunyeuk han keumah lé tacok, han keumah takuasai keudroe teuh, atau meuh. Nyang meunan. Ci pike ekonomi mantong keu lagèe nyan. Dang-dang, pike merdeka total. Ci pike nan lé. Kadang deungon sinan, peudong pabrik-pabrik droe ureueng nyang Aceh. Hana lé pengangguran. Nyoe teuntang mengatasi pengangguran hana tapike ureueng nyang Aceh. Peue gubernur ataupun mereka peue nyang na uroe nyoe. Peugah WC lam gampông, peugah lueng rhot, peugah krueng rhot. Sedangkan untuk sumber daya manusia hana tabangun. Jadi nyoe paling masalah ri. Maka geutanyoe rakyat nyoe sulet meubeudôh. Ya meunan ya. Ada mungkin meunan, Pak Presiden. Göt, nyoe lôn ék watèe lom beuh. Han, ai na sidroe ku bak kursi beutahan trép bak taduek lah. Jeuet tagoyang-goyang. Jadi nyang lagèe nyan nyang na presiden uroe nyoe. Han uroe nyoe pat. Peugöt binéh krueng rhot, dipok lé dia bom lé rhot lom, thon ukeue peugöt lé lom. Jadi keunan sabe habéh anggaran. Jadi lôn nyan nyang hai kupike. Kiban uroe nyoe jalan untuk peumakmu rakyat. Na cara laén. Setuju, Bang Raja. Memang nyan nyang harus diutamakan, ya. Ya, ya. Meunyoe segi tapreh ngon péng APBA nyan mantong, nyang keuh mada program-program keu peugah nyan, jalan peugah lueng. Nyan na peubuet pengadaan-pengadaan keu nyang teubatas nyan mantong. Ureueng Aceh tanyoe hana berkembang. Ya, beutôi. Maka jih kan Teungku AL meunyoe na nyan peugah rule control, peugah petisi ngon gubernur bahwa Teungku Ahmad, kamoe doa kan, nyoe kan ka tafokus bak ekonomi. Mudah-mudahan meunyoe berhasil lôn peugöt hubungan deungon awak internasional, meunyoe beutôi tanyoe na mungkin perubahan ilèe, nyoe teungoh lôn peugöt masalah ekonomi. Nyoe hana urusan ngon pemerintahan nyang na di Aceh. Nyang berurusan ngon luwa nanggroe, ngon negara Indonesia. Ha, nyoe mudah-mudahan. Meunyoe nyoe berhasil, sebenarnya hana peureulèe kucerita sapeue bak baroe tu. Nyoe uroe nyoe keuneuk fokus ilèe masalah ekonomi, meunyoe na jalan. Meunyoe hana ka keuh, sidroe ku, meunyoe hana beujalan lam sithon nyoe mantong, ka keuh peue-peue nyang na kujak kuduek-duek keudroe, kumeukat-meukat keudroe lagèe minimarket saboh kan. Kuduek inoe. Hana cara lé, Presiden. Nyoe uroe nyoe paling meunyoe memang lagèe nyoe adeueb teuh cok peugöt paspor ya duek Timor Leste keudeh, peubloe bayam-bayam keudeh bak nanggroe merdeka. Bagoe laén na oke. Peutan dia peugah, ma uroe nyoe meudoa Presiden. Dang-dang na ureueng nyang tem pike dan dai meusaboh, dan dang na ureueng nyang pike total merdeka ukeue, peugöt merdeka ekonomi lé, meunyoe na cara aman na cit ureueng peugah han merdeka. Mangkeuh, nyan meunyoe ekonomi han merdeka, na cara. Nyang keu poin nyan, meunyoe ék geugunakan poin nyan, beujeuet gunakan hubungan bilateral ngon luwa nanggroe, nyan inan cok poin mantong. Jadi kuasai hasil alam keudroe agar harga petani inoe peue-peue na hasil alam di Aceh leubeh meuningkat, ya meunan. Jadi nyan bèk lé korupsi cit, peuduek ureueng nyang paih-paih inan. Jadi hasil daripada keuntungan nyan subsidi. Geutanyoe uroe nyoe tamong péng hana tapeugah 100 ribèe, 50 ribèe ka meukarat itu uroe, watèe tabloe minyeuk 15 ribèe sikilo. Cok subsidi rakyat, nyan. Pemerintah ibloe bak pemerintah, imteu bak pemerintah pusat 15 ribèe sikilo minyeuk. Beujeuet tapeubloe 4 ribèe sikilo na kan. Tasubsidi pakai Malaysia jih peugah lagèe nyan. Malaysia jih hareuga. Dibloe barang petani meuhai. Watèe peubloe keu geutanyoe ka murah, pakon disubsidi lé rakyat. Hasil daripada pabrik. Ha, dumpeue dari hasil-hasil proyek nyan icok pajak nyan disubsidi rakyat. Geutanyoe hana teupike pemerintah. Han uroe nyoe dho lueng, dho lhok. Nyang keu nyan peubuet, nyang meuuntông soe? Ureueng-ureueng meuproyek, cit keunan lagèe sampai kiamat Aceh nyoe han maju. Nyang meunan sampai kiamat teutap geutanyoe deuk. Nyoe lagèe nyoe cara. Inyoe payah peusesuai lé antara kemasukan dan pengeluaran. 50 ribèe ureueng Aceh teurimong péng siuroe uroe nyoe. Bayangkan teubiet. Luar biasa. Igob di Malaysia bai tamong 100 ringgit. Dimeubloe 5 ringgit. Kai teumeu breueh 2 kilo, kai teumeu eungkôt, kai teumeu dumpeue. Meudeh geutanyoe 100 ribèe tamong, 5 ribèe tamong. Beukana breueh. Nyan paling. Dia. Ya, Kak Mala. Suara apa? Cas. Cas. Tapi mamanya lagi tidur. Minta casnya. Halo. Ya, Pak Pres. Ah, kon. Ah, nyang keu lagèe nyan. Aci share-share, ya, jadi padub nagoe ka kupreh-preh. Ka hai jeuet ék keunoe. Hai tem diskusi inoe. Jadi, kon arti jih serba salah lôn. Serba salah. Ha, jadi, walaupun lagèe nyan, ka keuh paléng lôn bri penjelasan keu ureueng nyang tem deungoe tiep uroe, paléng ubit 100 droe, 200 droe kan. Karena wayah hai tem memang, tapi deungon hai tem meunan pun, rakyat jeuet jipeubandeng sampai korban. Hai tem dialog ulôn kan. Pak Pres, bunoe Din Kapla, Bang Din Kapla hana deh baik. Hana kulakèe uyuek ék, uyuek ék, hana ék kan? Oh, na meunoe gam peue lé nan nyan? Beutôi, Bang Raja, nyang dijelaskan itu meunoe pih, Bang Raja. Teu di nanggroe tanyoe keuh. Tok beuharap bak PBA nyan, meunyoe teulat disah PBA, meuri ju ureueng keuh puah-puah lé. Watèe meurôh buleuen 6 ka keu buleuen 6 beujalan ekonomi, lagot barang-barang keu nyan. Watèe 6 buleuen nyan ka keu ureueng, lagèe haba itu jih hana meupeue-peue jih. Kana harap bak inan mantong. Mungkin harôh geuciptakan ukeue kiban lah leubeh jroh. Aci, share-share Teungku Raja Talu keu nyang na hubungan ngon droeneuh, awak-awak i luwa nanggroe. Yue ék keunoe sigoe-goe. Ah, anak roh ku beu that ku bahas beutôi jih meunyoe masalah merdeka ka beu, ka ku istirahat. Meunyoe masalah ekonomi menarik ku. Kan berarti hana tadukung soe hana keinginan Aceh untuk merdeka. Teuma watèe ku kalon nyang keu sekedar hobi, hana lé solusi. Ya meunan, lôn pike mandum tanyoe keinginan untuk nanggroe merdeka. Cuman lagèe-lagèe ka buntu pikiran tu. Ya. Kot na salah watèe kupeugah narasi lôn, deka ka jeuet keu hobi. Deka dawa ka jeuet keu hobi tiep malam. Teumeunak. Karena ilôn fokus Teungku Raja, kan droe saksi, na pre-pre buah haba, ikot ka piôh tu. Tapi mandum meuseurang-seurang lôn awak luwa nanggroe. Eh, bagaram sit ka kudukung 02. Kai seurang ka ureueng kon ureueng Aceh Merdeka lé. Sedangkan awak Aceh Merdeka hana ék peumerdeka Aceh. Nyang si lôn ka kutamong lam 02. Awaknyan peugah awak Aceh Merdeka, merdeka, merdeka Aceh. Karena lôn ka kutamong 02, awaknyan ka merdeka. Nyan mantong ka jeuet keu masalah. Nyang sibagian idukong siboh ijeuet. Nyang keu meunan. Eh, meutuah lôn ka kulawan Muzakir Manaf seulama nyoe. Keupeue kuat bela lom. Nyang keunan dipuom. Ka kulawan barokon sampai uroe nyoe gohlom ék tangan tom Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud. Cuman kon hana mungken lôn kulawan laju-laju sidroe lôn. Ternyata memang hana soe ék gantoe. Meunyoe na ureueng ék gantoe singoh talawan lom. Nyang kon na gohlom ék na ureueng gantoe kan? Singoh talawan lom. Jadi nyoe persoalan uroe nyoe nyang ka kana jeuet keu dawa, galak cit dawa. Barokon watèe lôn lawan hana idukong cit. Watèe ka lôn hana lawan, ikeucam cit. Nyang keunan meunan. Maka sabe-sabe beujeuet keu dawa, peugah merdeka beujeuet keu dawa. Lé nyan teumeunak, nyan ka jeuet keu hobi. Nyan bukan na salah watèe lôn peugah, jeuet tiep malam. Sabe teumeunak, sabe meukheun-kheun. Padahai watèe meukheun-kheun sama bansa droe cit. Ya, baru membagikan lat. Bagi mandum keu ureueng-ureueng luwa nanggroe. Yue ék lah keunoe diskusi nyang cerdas. Rak ilôn meunyoe ka teungoh lam diskusi cerdas, pane na kuat keucam awak nyan, pane kuat kheun sapeue, awak keureuja bak rah pingan, pane kuat kheun. Nyan kon istilah. Istilah jih memang lagèe nyan, istilah jih meunan. Ha, memang meunan istilah jih. Meunyoe hana ureueng nyang jeuet keureuja fokus bak sistem pemerintahan negara, beuna kanto-kanto negara, beuna schedule time, watèe untuk bekerja peue, peue, peue. Uroe nyoe peue nyang harôh dikeureuja. Kiban peue misi untuk luwa, u dalam nanggroe. Nyan diprogramkan bak sistem pemerintahan. Meunyoe sambil jak rah pingan gob, sambil jak bak pabrik, pane teumé keureuja. Pane keuneuk pike nyan. Watèe ka hék-hék lagèe nyoe, meunyoe di Denmark, meunyoe ka poh 9, berarti sinan ka poh 5, baru woe keureuja. Lagèe Teungku Hanif, mungken gobnyan karena keureuja kon meunan, na lah siat-siat jeuet tamong lam dialog nyoe. Hana kupeugah bak ureueng droeneuh. Nah, lumayan lah lagèe Teungku Hanif. Ya kan? Ha, tapi nyang laén umum jih keureuja bak restoran. Umum jih, paléng bak pabrik. Umum jih. Pajan teumé jak peugah masalah perjuangan? Pane teumé fokus masalah perjuangan? Jadi na sidroe lagèe Teungku Fadlun, mungkin ka hana keureuja lé. Ya kan? Ka na péng keubah keudroe, jeuet pajoh-pajoh. Nyang keutik uroe Tuhan mungkin jeuet peugah tentang Aceh Merdeka, tapi untuk misi, visi dan program kerja hana. Geupeugah-peugah tok. Nyoe persoalan. Alat meulaji gobnyan geupeugah, gobnyan laju presiden negara. Hana geubentuk PM negara. Dia mi peue program phon. Program phon lagèe kheun Teungku Raja Talu, revolusi lé. Walaupun hana negara nyang dukung, hom lé. Peugah revolusi lé. Berarti na program kheun. Ha, susun, punya program revolusi, berarti siapkan. Peue nyang peureulèe tasiapkan? Koordinator mesti. Peue nyang peureulèe siapkan? Moto mesti. Peue nyang siap? Péng mesti. Kon nyan jih. Bèk tayue mandum bak rakyat, tajungkat keueng bak rakyat mandum-mandum. Mandum-mandum bak rakyat. Kadang kala lôn peugah, prosedur perjuangan kon bak rakyat ini. Rakyat menikmati mantong. Pajan meubutuh rakyat? Watèe ka na referendum, nyan baru butuh rakyat. Watèe revolusi, nyan ka butuh rakyat, butuh daya mandum. Watèe takeuneuk peugah referendum, berarti ka jelas program referendum nyan peue jih secara sistemik jih. Berarti tasiapkan biaya, tasiapkan dukungan internasional, tasiapkan ureueng di lapangan. Pajan target jih? Peue sibuleuen ukeue, peue 2 buleuen ukeue, peue 3 buleuen ukeue? Jih beujeulaih, atau 2 thon ukeue. Berarti peusiapkan mandum ilèe sigohlom troh 2 thon ukeue. Nyoe meuthon-thon ka 18 thon, saboh gerakan tan? Sapeue tan gerakan? Nyang na kon ASRF nyang beugerak-beugerak lagèe Teungku Hanif, Teungku Fajri. Nyan kon rakan-rakan kamoe tiep uroe komunikasi. Tiep uroe komunikasi lakoe. Peue nyang geupeubuet? Kamoe meuteupeue. Kiban keuluhan awak, kamoe meuteupeue. Tapi awak nyan hai buka bak publik. Sabe-sabe seakan-akan ka kuat. Nyoe nyang lôn peugah sabe. Ilôn hanjeuet lagèe nyan. Harôh buka transparansi uroe nyoe. Terbuka. Mana Teungku Ael? Soe lom lakèe keunoe? Ka jeulaih, Pak Pres. Weh, ju laén, Pak Pres. Kadang hana ureueng lakèe, banyak lakèe, tapi ék ma ureueng lakèe ék tan. Oh, pat na Teungku Fir'aun keu Ayub. Ék Teungku Fir'aun keunoe. Teungku Fir'aun, ék keunoe. Enteuk na, meunyoe na ureueng teumeunak lôn, ka na droe antisipasi. Atau na Teungku Ael anti-, ha? Teungku Fir'aun, bukan Fir'aun, eh? Mampu meudaleh, ma. Rak nan laén kon na cit nyang jih Ali, na nyang paléng. Ya kan? Meunan ni, nyan kon Fir'aun ata nyang geuazab lé Allah. Nyan kon Fir'aun nyan mungkin. Neupeugah Ha? Pak Presiden. Iban? Neupeukhem sigoe Pak Presiden. Ilôn kadang-kadang cit, ya, peureulèe cit keu hiburan, neupeugah haba mantong ka teukhem ku ka teuhibur lôn. Ya, pih awak inong teukhem, ha, teukhem awak agam mandum. Pih awak inong teukhem han. Eh, awak awai. Oh, ka Teungku Fir'aun, na Ayub siapa? Ho, Teungku awak awai. Eh, keunoe Teungku awak awai. Ilôn lakèe idin lé Teungku Presiden. Nyoe bèk ilèe Teungku Raja Talu, irok jeuet neubi penjelasan bacut sebaik. Hai, ureueng laén hana ilakèe, ka lakèe treun keu Teungku Raja. Nyoe Teungku Ael. Nyoe Teungku Ael bak tabah-bahai mereka kira bubu teupot tampak lé nyoe ka padum ka. Nyan keubeuna. Iban jeulaih peugah mereka. Nyang keu nyan nyang geupeutrang lé Pak Presiden kan, bèk sampai keu deka-deka bubu hai baju-baju. Ya, sayang. Nyang lucu, atai deungoe penerangan tu deungoe mantong, jeuet keu hiburan. Kon untuk peulaku lé deungoe, kon cit. Malam host, Baharu. Ha, ék keunoe Baharu. Ék keunoe lom. Sidroe hana jeuet ék keunoe. Silakan Teungku Baharu. Peue silakan? Kau ada peue peugah? Peue silakan? Alamak. Tak nak. Kan kiban keinginan Aceh Merdeka, dan peugah cit. Hana, nyoe neusampaikan nyang meuheun-meuheun nyoe. Mungkin na solusi bak presiden. Hana merdeka, ha? Merdeka roh ni penting. Hana merdeka, hana roh. Payah merdeka. Hancur. Lagèe putus asa ju kau duit ju. Hana, cit hana, pane na. Setengah perjalanan hancur bina, pane na. Hana jeuet keu bu dah. Kan na jalur laén, bèk tapancur. Jalur bagi beumerdeka, bèk na jalur hancur. Aku merdeka roh dong, penting. Hana cara karena Teungku dimupake sama keudroe-droe kon untuk jak peumerdeka. Ya. Galak, lalu peugah kau. Meunan na setengah perjalanan kai mak imeukab droe keudroe. Pane na cara, na cara. Ya, beutôi kan. Lôn ureueng ka tuha, ka lhèe boh fase ka lôn udép. Peue lom ureueng. Ayah, aku bawa ini. Ayah, aku bawa ini. Hana cara, payah. Bak imeukab droe keudroe nyan hai dah ni. Iya. Hai tiep malam, na ék Jawa sidroe keudroe, nyang tapeusah Jawa je bi. Nyang dawa awak keudroe-droe. Sidroe teukhé bi. Iteunak Jawa masih, tapi teudawa ngon awak keudroe-droe sidroe. Udah teukhé. Nyan sidroe ku habéh pike. Sabe gob ipeusalah. Keusalahan droe hana peugah. Gob leubeh salah. Salah Jawa. Tapi uroe nyoe meunoe, Presiden. Meunyoe memang tanyoe lagèe droen peugah meunoe hana dukungan nanggroe luwa nyang na support geutanyoe dalam. Ya, meunan. Mungkin nyan saboh cit keugagalan, Hai watèe na wali hana support. Bèk tapeugah awak nyoe, ulôn peugah awak-awak keureuja bak restoran. Wali pane na keureuja bak restoran wali? Ha? Ureueng na jaringan deungon duta-duta laén. Tapi hana mampu geuyakinkan negara-negara watèe masa prang bercambuk luar biasa untuk hadir untuk dipertanyakan bak kantor PBB. Hana. Aman keudroe awaknyan iprang droe, ipoh droe, gasui-gasui. Na ureueng pertanyakan, hana. Nyan keuh, kiban cara teuma na meulayi lom. Hai nyang keuh, kiban cara meulayi. Harus na ureueng carông. Hai, memang dukungan luwa peureulèe. Memang uroe nyoe meunoe cit. Meusti memang uroe nyoe na dua blok. Blok timu, blok barat. Blok timu, blok barat takheun ju nyan nyang lam PBB. Meunyoe blok barat lé BRICS, ya. BRICS, ya, ta nyan na padub boh nanggroe beuntuk BRICS. Cit tamong nan, nyan awak BRICS nyan awak anti Amerika. Nyan hai bi dukungan rot, mita dukungan rot nanggroe blah deh. Nyoe na cara, oh, meunyoe han meusaboh hana peureulèe, meunyoe memang hana ka peugah haba hana meusaboh lé, meunyoe dipeugah meuteuk peureulèe prang. Ya, peugah, beuna buet dibi dukungan lé nanggroe Iran, awak nyan cit tinggai peureulèe proxy lé nyoe. Ha? Akhé nama tatem lawan barat, singoh jijok seunjata kan meunyan pi rudal-rudal na. Jok, ya lagèe di Libanon. Libanon awak Hizbullah nyang kan awak proxy Iran. Tolom Houthi. Houthi Yaman pi awak nyan. Tamong keunan. Nyan keuh kurasa lôn hana lom sang nyang mampu peugöt hubungan beutem support tanyoe dalam nyan meusti tapeugah rot prang. Meunyoe hana rot nan han keumah. Han keumah nyan. Han trép limong. Ka gohlom peugah Teungku Raja Taluk, nyang tiep malam tok dawa-dawa sama keudroe. Kon teungoh ijak keudeh u, nyang droen peugah peue u Iran, peue keudeh u Libanon, kon ijak keunan. Tiep malam dawa ngon tanyoe. Tiep malam. Peusalah lé Jawa, peusalah lé Indonesia, nanggroe peunjajah, nyan na sabe. Maka uroe nyoe kan watèe tabahai dalam kan lé tacok solusi nyang lahé untuk tapike keu depan jih kiban tacok sikap kan nyan justru lôn nyang tem pike pi dawa ngon droe, droe nyang tem pike dawa ngon Teungku AL, Teungku AL pi meunan keuleubut. Nyoe keu nyoe haba puta-puta ka padub thon nyang peugah-peugah nyang kana geurakan droe kana pasukan pi meunan cit preh beuh buleuen 12 nyoe. Preh beuh, lheueh haji nyoe. Preh beuh, lheueh keumeukoh nyoe. Padé tan guna, apa nyang keumeukoh ma? Abéh tu nyang buet. Nyang keu lheueh ku pike. Cukôp teuga tambo di Aceh nyang gadôh peugah lom nyoe bansa leubeh turun donya. Ikeh hai meukuliah pilih bahasa nyan. Nyang keudub ka. Ék keunoe mandum, tapreh awak luwa pun hana nyang beuhe jak keunoe. Ék awak-awak droe nyang tameudawa-meudawa siat, asai pek teumeunak, teumeunak peureuet meunyoe lam komal nyoe. Apa muda, ma, ni kan, nyang keu lagèe nyan. Nyang meusti tatamong lom. Ata ka lheueh tajak, ka lheueh nyai keulompok jih peugah. Di kamoe teungoh meuduek. Teungoh meuduek di thon, nyan thon keu, teungoh kamoe duek. Teungoh meupakat. Buet ija aju.